14 ушкӑн 170 ытла яш-кӗрӗм. Вӗсем Шупашкарти пултарулӑх керменӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта тӑххӑрмӗш хут йӗркеленӗ ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Йӗркипе тӑрса, йӑнӑшмасӑр, пӗр-пӗрне туйса. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ стройпа утасси. Пӗри йӑнӑшсан тепри такӑнать. Ҫавӑнпа та ушкӑн миҫе балл пухас яваплӑх пурин ҫинче те выртать. Ҫӗнтересси вӗрентекенсем еплерех хатӗрленинчен те килет. Аслисем пӗчӗккисене вӗрентсе пыраҫҫӗ, кӗҫӗннисене кӗҫӗннисем те вара аслисенчен вӗренсе юлнисемпеле малалла ӗнтӗ кашни зарница Орленок хыҫҫӑн та, кашни мероприятисем хыҫҫӑн хапӑлласах ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ ман пата. Первый кружок патриот шкулта ертсе пыратпӑр. Калашников автоматне салатса пуҫтарассине ҫамрӑк армеецсем ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Автомат магазинӗнчен патронсене кӑларасси пӗрре. Каялла пуҫтарнӑҫемӗн вара ӗҫ йывӑрланса пырать. Ҫӑмӑлах мар пулин те каччӑсемпе хӗрсем ҫакна хӗвел ҫаврӑнӑшне шӗкӗлченӗ пекех пурнӑҫларӗҫ. Пӗтӗм ҫар хӳтӗлев комплектне хӑвӑрт тӑхӑнни кӑна ҫителӗксӗр, мӗншӗн тесен ӑна тӑхӑнмалли йӗрке пур. Йӑнӑш ярсан е пӗр-пӗр япалана ҫаклатмасан ҫамрӑксене штрафлаҫҫӗ. Ӑмӑртӑвӑн тепӗр тапхӑрӗ – ҫамрӑк армеецсен ӑс-тӑнне тӗрӗслесси. Яш-кӗрӗм ҫӗршыв историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗ. Десять, продолжай. Одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать. Нумай туртӑнас тесен ӗнер хатӗрленнипе кӑна пулмасть. Ҫавӑнпа та хусканусем кашни кунах тума тӑрӑшмалла, кӗлеткене йӗркере тытмалла. Ку кӑна-ши? Юрмейтсен пӗтӗмпех вӑхӑтра тумалла, йӗркесене пӑхӑнмалла, тум-тире тирпейлӗ тытмалла. Эпир юнармейсем шкулта час-часах пухӑнатпӑр, автомат, магазин, салонса пуҫтарӑнатпӑр, ӑсӑка тӑхӑнатпӑр, утла тата петме вӗренетпӗр. Ҫамрӑк армеецсем тӗл персе те балсем пухрӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн пур тапхӑрӗнче лайӑх кӑтартупа Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекенсем мала тухрӗҫ. Вӗсем малалла республика шайӗнче тупӑшӗҫ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.